26 Ashrambari constituency Bidyabil ADC village ni thwi thangjak bupha Khiru Debbarma tei buma Brojolakshmi Debbarma ni sajla Sanjoy Debbarma umor bisi 16 thangnai tangsal December talni 12 salmarni horo belai khe kwchangjakmani bai thwi thangkha. Tangsalo chubachu khaina bagwi bini bumani thani thangsogwikha Khowai Hangkor Tipra Mothani President Rajesh Debbarma, 26 Ashrambari Block President Amit Debbarma, Ashrambari Block Secretary Romendra Debbarma, Bachaibari Sub Zonal Chairman Tapas Debbarmano karibo Santosh Debbarma, Rikesh Debbarma, Rajesh Debbarma, Lotish Ranjan Debbarma akosong. Omprai hambai. Chwng tini o Bidyabil kamio chini takhuk khoroksa thwimani Dinesh Debbarma, bini nukhungo chwng Tipra Mothani wngwi chwng o Asrambarini chwng oro kisisa chubanani hinwi phailaijak. Chini loge tongo chini block president Amit, sub zonal chairman Bachaibari Tapas, chini block committee ni secretary, member tei chini teibo chini sengkrakrok. Tei chwng oro aswk kwbang chubai maya phano chwng kisisa borok jate chini chubamung bai kisisa bongni bo chubachu wngthung hinwi no chwng oro chubalaikha. Hwnkhe omo asole chini bubagrani no kaisa hamjakmung chwngno dagijak, jekhanino chubachu nangwi tongo hwnkhe je chuktwi norok chubalai hwnkhe aboni no kaisa bini hamjakmung chwngno rimani a marino no chwngbo baklainani bagwi chwng oro phaijak. Hwnkhe chwng belai khaino tamo hinai kha khamkha, a cherai belai kaham wngkha o, bo Sombarni aichuk phung aisisi digeno thwikha. Belai khaino nukhungo bo biyalo no kwlaijak borok. Chwng je chubatwi, chubai mantwi chubalaikha, haiphano chwng ADC haphang Tipra Mothani thani tongo ba aro thikadar rok bongno bwswk chubai man, bongni documents rok chwng nakha. Kha khlaio chwng kisa swk borokno chubai manani. Hwnkhe abono joto kha kaham bororokno bo koinai, borok hai nukhungno jate chubanani wngthung. Hwnkhe aswkno hambai. Chwng Tipra Mothani wngwi Maharajni warriors wngwi Maharajni dagijakmani bisingtwi chwng kaisa tei kaisano chubanani bagwi chwng Tiprasa rok nongkhorjak ba. Tini chini oro phaisa paijak chini Khowai district ni political ni president chini borok mung chini Da Rajesh tongo, tei chini oro phaisa paijak chini Asrambari block committee ni president chini borok mung Amit, tei agoni secretary tei chini oro bebak block ni leaders rok phai manjak phaikha norokno. Khna khe chwng miya o phaithaka chini khoroksa siklani neta bo phaima haino chwngbo khnaui je mansak chwngbo Tiprasa jotono chukya chwngbo sio, kintu chwng government through twi kono ekta facility taksa pono to chwng aswk yago khomja kwrwi nono chubai manani. To phano chini je mansak chwng chini nijini haite joto chubamani bisingtwi nokno tini kisa chwng chubachu rikha, hwnkhe tabuk document through twi norokni samungo nangya phano norokno chwng bahai khe chubai man, abono chwng chaitok bainai. Besi kustam le me phano nokno chwng jotono chaitokmani bisingtwi niramis rok chanani bagwi phano nokno chwng chubachu khlai bai kha do. Chaitoknai tabuk chwng kagoj rok twlang laikha chini sir song chwng joto bahai khe nokno samungo thepai man chwng abo chaitoknai maya phano samungo nangya phano samungni lai phano norok kintu chubachu le khe nokni aro mannai do. Omo hwnkhe kisa chwng rang rok khlaimani do. Khulumdi. Yak bai khulumdi. Abo to chwng kwrwi thanai borok thana tei tamo khaijino hai da borok kaham bai hamari hani jaga. Borok kaham no.